wana oe na o lava. Ia fatalo fatele sua forman malo isu kristo ise wo se uso i tu fine tamati na o mfaiona mai mo mai nei poklame o upu valo ango le taimi fatalo fatfo i ona le tuo mala to fol tuo na te fu le kalisi mfaiona mo mai le se no tato te faso ile upu le tuo ia msalo sa tato tata no ile wayasu sola ele upu fapuina fapea o upu valo anga o le taimi e na mai ale au te o awala vona o faalia le tuolo na valofa le faali tino mai le lofo le tua e ala le perfetanga na mai e perfecto Isaia le fatino ina o il tuso Ioani le na liu tun tangata loko le o faataunuu ai lo Yesu lana ngaluenga o ye lalo langi na ia taunuu sa taulu maliu matoitu matunga mau toi fio le langi a wina mai le tasi sosoani io le tatu tapuna sa tatu tatanoa i le valo angana ale mesia ia ora nei itula o te fia mai se autu tatu te faasoa ia matatu mana tunatu ai puina fapea aua e teita ai e tau pele feau wa mai le tuet oi aua e teita ai tau le feau wa mai le tuet oi o te fia mai le perfecto iona tato te tata noa e matato faasua le tato pokalami iona o se tasi nei o tustu singa na o le fao na mtaupu ne lo o ina fu i antus pa ia fapea o le minor prophets ia o te tu e mai nei asu ona e moni lave fam taupu pai matua mtau tia ngai o inga na faya i ova e ala na perfecto iona o se fiau le a mai le tu te tato e momoli mai lana perfecto iona e apalai o tato wala falenga nga mse foi wa na fo i le tu finga o le perfecta o ya vela le story le e fai malu tau te tato a fai fo i o yese si wa wala au e fia ve ma perfecta ne taimi wa lo ola ma ngai winga pe me alo fai e lima the 5-4 ministry the 5-4 ai foi la se tasi se uso ia pose o nga le tua fo i wala ngona fo le valau le tua e se upu i se le futu finga al perfect ia o te fefe te fa malo si at o ia fa momule la mepa ia tu lai e fatina fo i le tu finga ai o mai le perfecto io no se tasi ne o perfecta wa ma e fo i le ai o inga na fai iona e na o feau ia iova le tu ia iona le tau le feau ni neva le laua mai le tatu au tur nei asu au e teita ai tau le feau wa mai le tu e toi le o tatu se le fiel tala e mta mo mua lo tala no e mo feta la iova ia iona e alu tau le feau ni neva ai tu la iova sorry ai tu la iona le alu ni neva ai sola alu tasesa alu tatu lo tala e o taunu watu le au waa ia o tongi nan pasese ia mo sauni alu le fo lau tasesa o le la lo i loio o la si le fia le au po fonga iova le mela u fai ia pole tatu mantua le pese le sunga ia afai valia ia subata greni fonga iova le se mele natia ia na sola la iona le iloa la perfecto iona la si le fia le fonga iova la natu langa mele wa i fai le o tatu ilo le tala wa saunia le toa le matang tele wa wangi wa so le vasa wa le iloa le va ma kaputeni plale me fai na o tatu le fili tala o tam fai la fo ni uta ne tam fai fa mama le fa pa le ni le va
ia alai mo ngase lava perfect le la na fato lo captain e feau le ia si so lai mo e ta mai san so soani ia le tato lo tala mo faile vili wa vili ia tu tono le vili ia yona fisiling ia lo la ia captain ni mala va po fese me sa wai ki uta to lo tala fa to iona o ia le peru o ia matau ia yova au fa longo lo le ia fa la va ma captain i tala ia yona ona fefe lo la to o le atua iona le o fa hatu po nei me ien fsila le captain o le ase me la to te fa ia te na to maliu o le sami ai tali ona sila na lafua ile sami ona malu ai le o le tai tato lo tala o lafo iona ona maliu o le tai ai saunia le tua le ia ene la via ile olo iona ina wala via ila e fui le tua iona mai e saunia le tua le ia ne la via ina le olo iona ele mta upu e tolu o mta upu e lua olo tautala il titalu le titalu ia iona tonu manavle ia ile tolu po tolu wau au ia o ia manavle ia le na titalu o ia iova ina ia toi fafosia mai le la mafutanga mai na ia toi mai te ia le loto toa ina ia toi tu la ia tau ele upu li nu ni neva le feminist scholars manista ngata o le atale o le feau mai misio iso keriso ia muti e mo imfa maundi alena tatu se fea tolu po tolu wau e fa penale le men tupu le tatu le iso keriso le na tu mai le aso tolu alela woto mai ale atale ina wa uma na tatalo yona ona fetala ile to ya ile na to lafu ni to mai fafu yona ile sami matutu le tatu ilo na to fetala ile yo va ya yona eto la ia to ta ulf au ni never ia le tatu lo tala wa halu yona ta ulf au ni never ma fetala ia to fa ya tu no ni never eto fast full waso na o mai le malai le mo mo foi poi mta potol na o mai le o la shonga yova ya yona motula ia ona ina halu ni never le aitele mata la ia tu wai ile tala inga o te fai atu ai ati oi ia ona tu la ia ilea o iona wa halu ini never e fa apei ona fetala i mei ova ole ai matua tele lava ni neva e tusa malisa valinga tusa masa valinga o aso e tolu wa amata o na ulu watu o iona ile ai ole sa valinga ole aso e tasi na alanga foi o ia o fape atu e toi fanga fulu po ona fa motia e toi fanga fulu po ona fa umatia leo ni neva toi fanga fu fase fu ina wa umana ta umata la ia yona le feau na mai le to ya te ta ni neva le te fitu tu le ni mta pe fa ona lalo o mai le auto o tato fa so ne yasu au teita ai tau le feau fa tu ni nai o le to e fai ina o mta pe fa wa we mutupu ina o manta we e yona le feau o le tupu sala mo le nu mali le mai le lato ang sala man lato leanga afu sa yo lato ofu i tatala wat talo man pongi na i to liu mai to fa le toa o to liu mai an fonga le toa te lato le mu tupu tato lo tala o silfia e yo van mu tupu na ya lo fa le nu matu of nu to tu of no le nu ni never anga yo ngo umaya o le faatali iona i le taimi au na tanu ai
le tātou tūna, au e teita, ai tau le feau mai le tue atui. Manatu momo te fia mai e whaasua mo tātou. Au e te whika fua i o tātou manatu, ai i au stai e whaatino ngai oinga. Se lu tawhule mo tātou e lo sauni atu e a vema. I le fu i mea lofa le perfetanga po le perfeta. So awa tātou te whikanga i o tātou manatu ai a whaale nganga o tātou manatu. Le so soane mene nganga le tue te tātou. Well, o isi me whaali mele tue te oe whaalinga. Ona tano leo le toa me te oe ngai o inga taun whai. Ia, pelo ngai o inga whai le apostolo Paulo. Le o ai whaalinga. Ona anu leo le apostolo Paulo faataunuu mena ai e whaalinga. Ai ntaunuu. Ntaunuu le mena whaali fwe le ngapa ia ia le apostolo Paulo e lui whai. Tātou lol talana. Ai lewa o le opule, lewa matu sao mai e Jehova le tua ia yono. E au le tau le feau. O le mawhau man manatu a to yono. E te taunu la ngolewa mai e te ia feau. A lewa manatu whape yono. E te taunu. Lel tu lango tatu te le whamere whape mo ma ua matu a le anga lava i le nei mea ia yona. Waita lava. O ia. Ona te talo ai lea o ia ia yo o whape atu o le nei yo vai. Ele o la upu ea le nei ina o iai i lo unu. O le mea fo i lea na o muai solai i tā sesa awa o ilo oe o le atua alofa fua. Male alofa muti vale e tele ngese loto o sa o telefo ilo alofa o e salamo foi ma ue le fao o le malaya talo le yona o te talo yona ilo na tua le fe me o te talo al talo le foling me o le complain al talo le foling me lawa pe wa fa se ai le tu ase no ma fo fa o e tano fa tano. Ai o se awa onga le mo tātou la kerisiano. Ia po se tuangane, po se tufine, tamati na. O le mea nofa leo le whapewhitanga. Mea nofa leo prefeta. Tātou te koneti whatasi male mano le ngango le tuapo le ngango pa ia. Control le ngango pa ia. Upu mangi wenga mai ia te ia to e leo whatino. So sometimes e kaunaka koneti. I le tua po le aran whina. O le mele o tupu i lewa ngano ia yona. Po le ale mele o whai i le tua. Le ale whatingona le o whai le tua ia i le onine. Ale o tua whai mai ia yona. Se o le tua, o le tua alofa. E alofa muti vale. A whai me ua e salamo. O ma o whau. Le me ua lafu e perfeta yona nei upu i le ilona atua ua e salamo. Ai man tua foi oi. O le toa ele mwhai, ai longa mwhai le toa samu asea. Nanga o le toa, oi o le toa. E pa ia, e matautia, ele aise se sala, po se maanunginungi, po se anga sala, ilu mo le toa. Ai o le winga ramtalanga yona. Ua suia le loto le tua i le mea whai e le unineva. Lale mea whai le unineva. O lato wha maulalo, o lato le liu mai i le leanga sa lato whai e mai leanga sala. Ai o lato sa i o lato ofu i e taltala o le ata lea o le sala mo, o le alo i lalo, pa ufa ho, o tangi atu le tua to e mai e se avanoa. E si le fiero le tolo tātou loto salamoma, tātou loto whamao. Ona sui le tolo nangona. Asia, nangona mea tonguna le manao i le tua. Manao i le tua i tātou li liu mai o tātou leanga. Ai fo i atu i ate ia. Fo i atu ia i le ola whapa ia ina, le ola ustai, po le tala Yesu na usuu.
a fe sefi muli me tiau ya mo sa tau la le ata le sa tau la ata le ola fa pa ye o le mana o le to i lo nu ni neva ia ola fa pa ye ina nang le love ses tu la fone silia tu la fone uma o le tato ola fa pa ye ina ine al mele o tatu til to i perfetta le to por perfetta yon yon o manao yon e faataunuu le folfolanga o le feau na mai e le toia tai e fai atu le nuu so sorry le nuu ni nefa ai matautia le tali le to e folinga me tali e fesili e fe me e fai ipoi e fa me fai ipoi fa ona fetale me leo o Jehova ua lelei ea lowita ua lelei ea lowita ia ponale ai amai ele autou o le tatou faasoa na yasu tatou pokalami au e teita ai faatino le feau amai le atuatoi lagi waigo famai le atuatu e tauna fai o lea silafia lelei a le atua le mea lo faapea iona e lo leita voila le e mana e faatino toina tuinga le pe mana te olo atu lau fa hau o se pa ilima se uso pas tu fini e o leita leita i ono e mana e faataunuu le mele fa mai le atua ia ili nuo ni nefa e mana o le i fo i ona matoa faataunuu ua le sala i matoa malaia ia mu le afi la sila fia le ia la le tua Jehova le tua lo tatu tu le mele le loto yona so la se o ngale mala i manatule tatu lo ia me no fa ya perfect ngam me no fa ya perfect so we must ask the Holy Spirit if so ani mai connecti le feau mai ia te oi a fai a watu al feau watu te ua le sui te ua tupu le tau aua e te fesilingia pe aua e te whikafua tu ua i pea la si le fia i le toa lana feau na fai la si le fia i le toa lana ngai waingo le a fai le nua ni nefa al mela utupu wale mana oi ia perfecta yona e connecti fatasi malana boss so mana perfecta ia faataunuu wale channel mai le perfecta yona i lana boss e taunu stai melana boss wale manatu luna lua au ni o tatou nau e whao o le malai e se tasi le sile me tauna tatou manatu natuai tatou e mawhau e ilo tatou whasoa au ni o tatou nau e whao o le malai e se tasi mo mele whai po lima si whai po iwa le me o tatou te tilo le me o tatou mo le tatou tala le whai whai po lima o na alo atuai leo i ona ai le ai o nofu fo'i le tuisasae le ai ua na whaia fo'i mo ia i lea mea i le whale apitanga o nofu ai i lalo i le paolo so ia i loa e ia pese a se mea e oa i le ai whamere hoi pe ono na saunia fo'i e ova le atua le kika i ono ua na whaasosolo i lunga o iona e whai ma whapaolonga. Ne ngata o whau i ona le whali apitanga. E na ia malu o ia mai le la. Ia e whai atu ele se me e sosolo pe work e sosoani e ateia. Ia e sauni le turki ka iona. E sosolo na ia solo le la aule sosoani e solo lunga i sosoani paolongi o ia la se fe aule mai le tote tatu e alau e le tua ia vanoa e toe manatu nato ilana perfect
e mafaufau. Pe sa ola nunga inga le fai. Te pe sa ola nfasea ilo natu. Eisi taimi tatu te whape nao tatu manatu. E taimi o manatu ele atali. O sili atu lona iloa. Ilon tama. Te lau. E taimi e whape ele atali ia o. Wa sa. Ia ele ilo le atali. E sili atu le ilo tama. Wa e sa mo le atali. E whape na le tatu tilo le atali. O le manatu lava ia fue le perfecto yon. E sili atu lona iloa ilona atua. O sili atu lona malama ia ona faataunuu ulango le nuu wanga sala o ova le anga sala. O ova le mala ia tauna faataunuu tauna o le oti le nuu ni never. Ai whaavelofe. O sui manatu le tua. Ai se amo sui manatu le tua. E sili le tua lona alofa ai sea. Langa le wasala mo le nuu. E tato ilo le tala. Tato ilo tato atua o se atua alofa. Muti vale lona alofa sea. Ona le wasala mo se anganga totasi. Le nuu neo ni neva. O se nuu pito sili ona tele mama wae. Le te mau a inga. Wa ngalo ile atua ona la to faya ile angasala. Tele ile mo le atua. Manatu lai ia le atua. Oi wa te tau lao na o fasalanga. Wa tau na amia sana perfecta. Sana au na le tau fi au. Sometimes o tatu tilo tala e telling yesi lona to sa lona alofa. Vai sa mafau ile tu tau lona fatau nu ura mele. Ai oi amia na perfecta yona le tau fi au. E na ua uma na tau yona fi au manatu la perfecta yona. Oi wa te tau lan tau nu le sala. Wa tau na maalaia ni lewa. Apa ngale. Wa uma na tau fi au. Sala mo ni never. Ona whaafonga mai leo le tua. Ona tua van ole le tua le nu ni never. Manatu no lua aua tato te nau e whao o le maalaia se tasi. Mana ia tele le manatu ai whaasoa mo tato. O tato te manatu natu e whaia se mea leanga i se tasi. Leo manatu lava iona. E tau na whai pele mea la. E tau o na oti, e tau na maalaia, e tau na whaasala ni neva. Ai le ingano ia iona. O leo e umana ia tau le au le nuu ni neva. Leo va ai usala mo le nuu ni neva. E sili lai le tua lona alofa i se tangata o salamo. Te lofo se fea fulea sa fea se uso se tu finish ta maa se te nao whaafonga mai mo mai nepo kalame. E sile etalia i le tua le tangata o salamo moni. Salamo maliliu e se mai ili leanga e lili watu le tua. Le se me maali ele tatu tilo tatu tala le ngata o sauni ele tolki ka iona e so ani e whapaolo ai i le ulo esto ino iona. Ai fia la esto ino iona le whapaolo nga lau sauni ele tua. Ai wa ole po malama le tasi asu. Sauni ele tula nufe atiatia le kika iona fa mai ona mai ai lea. Ia whapela tai la sui i manatu iona. Ai le ai. Tai tasi ai o inga nei whai le tua ia iona. O saunia le tua le matangi vevela. Wha mai wo o le tino ni ia iona le vevela le me ona mai vai le oia. La tato manatu mun muli. La tato whasoa nei aso. Aua nei tato whesilingia ma whaamasino le whai unga o tonu. Masao. Awani o tato whesilingia ma whamasino le whai unga o tonu masao. Laru ngale mana tulo mo le whai behiva. Yo le whai sumatasi. Mai le whai behiva. Inawa
whaasea ia Iona whai atu e tatu te tiro le whai pui walu e se mana i al mele me whai pui walu. Ualu wa ele la ona saunia lea ele atua le matangi me vela mai le sae ua ongo tia ai lea o le ulu a Iona i le la ona vai ai lea o ia ma ia whaatonga atu ia mai whaatonga atu ia oti o ia wa ia whapea atu ele lei ona o woti aleanga ona o wola. Leo so ia e perfecto e Iona lan titalo lana whaasea i le atua me ele lei ona ia oti aleanga ona ia ola tau tia le afto ina complain o whai ele perfecta Iona e fui teimi whapena e lo tato sa valinga wa mai e fui e te apolo poli ali o ni lano langi ni manatu le lei wa fele fesasi ai i lo filifilinga i le tua mau sa valinga le tua wa manatu e te tau na e uti a tau na tato mafofau ma tato ilo o le tu o vanoa mai pea le alofo le tua e te tato o le vanoa le e to i sa o ilo tato wala ia teia e na toi tu i le toi tu watu i le tua le vanoa la ia Iona lana perfecta toi manatu natu ma toi mafofau ma toi sue ma toi fesili i lona atua o le ale mea wai e toi sui i lona finangano ia le sa toi tali le i fu ia le perfecta Iona le fu mai o fa o sili i le atua lona alofa o sili ia teia lona salamo o se lui tau fule mo tatou e sili le atua le tangata o salamo na lo tangata lo fai pea tuna nau ma meo nei lano langi ai le salamo so ele se senga na a se lui tau fule mo tatou se kerisiano o se uso le iloa se tu fina no ma miso soani e tau ele tolo tatou o la salamo maulano tatou luto matali o ia langal melo o tupune tatou tau le ua tali le tua aua ni o tatou fisilingia pe whamasino le whai unga o tonu masao le ua tali la le tua ia Iona whapea ona whetalai mai lea le whai poiva ona whetalai mai lea le tua ia Iona ele lei eo lo wita ona o le kika Iona Yosa lewa o manta pena le tuki ka Iona ai mamate ki ka Iona le sasi asu ai ta lava Iona te whaatula ia Iova ia Iona ona whai atu lea o ia o te ita tele lava e o lava i le oti Oman na whai le tua ki ka Iona a sau le saunia le tua le nufi ati ki ka Iona a peo le asu i manato Iona ai watili ai ona ita whai mai o te ita lava sa ia o le oti whai pusful whai mai ona whetalai mai leo Iova ona whetalai mai leo Iova wei alofa ki ka Iona o le mea na le ngalue ai pe whaatupu ina o le mea na tupu i le pō e tasi na mamae fo'i i le pō e tasi o hao fo'i o te le alofa i Nineva e ai tele o loo i se lau afe maafe e lua fulu o le na i loa e lātou 5 tau matau po o lātou 5 tau angavali ma manu mai wha fo'i e tele amen tasi a le tali le tua tali tua le tali ngata i tali le ngata ho ova le alofo o Iona i kika Iona ale ataleta o mai le tua ia Iona pele fa pena e alona alofo ia Nineva asia lang lo silsila Iova o sala mole no so o se lo tau le mo tatou
o se leo sona fo le mo tatou. Ai whai wa mai le tua se upu whaavalo anga i atu oi te tau se uso se tu fine se te mao se tina i whai te lau mea lofa. Le lunga le whamtala ia o lua ma le nganga pa ia na i mwhai o na whamatala se mea o mai le tua i atu oi. Ai awane i whai se mea e te whaamala i e stangata. Runga e eisi tangata, e eisi perfect, e eisi be alfu ifu, e eisi au au na te le whaleanga i a suna a eisi tangata o ai o ma whaalongongo i fu i lato perfect. I ele a mai se upe whaamalo si ai pe whaamawhanawhana i se uso pastufin. A pe se upu o pe o whaamalaia o se upe pe o whiwa piwa whaiti o ai le tangata. Ai lolo tato balawina na e tu ile tu o tu te mamta whaioina lo tato tua. Au tato e auna tato tau se upu e whaamawhanawhanai. Lale upule leo wa alu i ona e tau le upu le feau na mai le tua e tau i ani neva. E auna lato liu e se mai ili leanga. Leanga sala o lato whaia. Mai le pule le pia whaamawhanawhana pe toi whaamanatu le o ni neva. E hopena ala teimi e alawa i le tuani upua pena e matu i atu o i se uso stu fine. A whai e te mana i whai se mea e le leia i le tangata i a whai. Ai sili ai. Ia o lua mananga e soani i atu o i le manatu ma le mea. O le ua tatu vai tatu pukalame wa le fia mamaita iona ona wale taunu ule feau na feau atuai o ia e whaatinu. Ona manatu iona e te tau na e tau na malaya e te tau na oti ni neva ai se au na se nuuang sala. Ona wala te le whaia le mele whai mai e le tua ai pangalea ina o umana tau e iona le feau le nuu ni neva. O wasala mo le tua o suilo no loto e ona toi tu o vanua le nuu ni neva. Ona o whaatinu e ni neva le mea sili o na whai e se wala to le liu e se mai leang sala. So se lu tau fu le mo tato. O se o onga fu le mo tato. E sila le tua il tangata o salamo. Ma li liu e se mai leanga ma toi fo i ateia. A se lu tau fu le mo tato se uso estu fine o mana fu e fai le tu finga o perfect. Ia tato o lua malengang pa ia soani il se feau mai le tu e wa ne fu i mtafa yo se mtafa i le leitele. E te perfectane pe te perfecta pe te prophesied e se o langa po se uso po stangata wa mai le tu e te perfectai. E auna tanu a oin e na ia faataunuu le feau na mai le tu e awani o tatu manatu pe tauna tauna e tauna e tu i le tua. Tato tu i le tua. Pule ia. E se lui tafu leo tato iai fo i nei asu o ni nei ona po le tele o perfectanga o mai o le o tato iai lei unga o le taimi. O tato iai i aso whaingata o tato whaanglongo fo i nisi o ona le tua o mtala mai o le au o mai le a ma le a le mea ia o le aso moli the end times ia o le 666 ma nisi lava mo tato va e ma tato mata i telefo io wa onga le a mai tonu le Facebook ma le YouTube ma nisi lava media o soani e tau le tua ai o tato mtafo io tato tatalo ia o auna ia le to matatu tu atu e te ila to na ia ai ma fai ona fa malosi o la to me lo fai na ki fa tu ma wina le mano le to e te ila to o ye si tangata o ye le me lo fa le fa perfect le mana o e mai el fi au le to i le time nei le la wa lo watu o lo le ta un uisi me e au tatu te fa masino i fola una le tua
Aua tātou te whai fo I ni upu. Ai tātou tu I le tua. Nang le lesi le fia o lesi le fia le tua mea uma. Pe lau tātou whalau ngongo fo I le tala nei ya yona. O so yona o se tasi o perfecta lia le tua. Sa atonu sa yen ngona. Fefe poni langona o le musi o le tau au ni neva. Ai o ai le loto toa ma loto mahalosi le o tupu le mele ia te wa lo tau au ni neva. E fa pena fo I langona e o mai isi taimi. Ai fo o mai le fefe po la lau se mea. Te mana e fa mahalosi atu e. Ai fa ese le fefe ave ese nisi lau mea ai tu e tau le au. So au ani o tatou maoloma pa pe o le taunu. O mai lo leita no au ani o tatou ita. Ai a tatou tu I le tua. Tu I le tua. Le anto e tu o vanoe le tua ia iona. I toi mawhau ma toi mana tu natua I lana ngai o inga mulile. Le o mai ni tau au ni neva. Sa o le whaatalitali pe tau. Le ai. Au tatou te whaatalitali. A tatou mafuta pe le tua. A mai lana whasinonga. So se lu tau fu le mo tatou le tatou pokalami. Na ia tatou manatu natua I au anu tatou wita. Ai tatou tau le upu. Wa mai e le toi atu o I tau. So se lu tau fu le mo tatou. Se uso stu fine. Se tamati na. Wai lamu whaina mai mo mai nei tatou pokalami. Ia tatou manatua. Au anu tatou whai se mea. E whale tonu ai oe. Ai e tu I le tua. So ani mai le mea lofu o batu le tua atu oe ala il perfecta. Ai e whamanuia le tua atu oe. God bless you all in Jesus' name. Amen.